Il marchait sur des mousses épaisses et sur un humus gras qui craquait juste un peu sous le pied. Ça sentait le bois et l'eau. Des fois, une odeur de sève épaisse et sucrée passait, et Antonio la sentait à sa droite, puis à sa gauche, comme si l'odeur avait fait le tour de sa tête lentement. Alors, il touchait tout de suite devant lui le tronc d'un frêne avec ses blessures. Il y avait aussi une odeur de feuilles vertes et des élancés d'un parfum aigu qui partait en éclairs de quelques coins des feuillages. Ça avait l'air d'une odeur de fleurs, et ça scintillait, comme une étoile semble s'éteindre puis lance un long rayon. « Qu'est-ce que ça sent ?» dit Antonio. « C'est un saule qui s'est trompé, dit Matelot. Il sent comme au printemps. » En arrivant à la chênaie, Matelot s'arrêta pour chercher du pied le creux de la sente. Antonio entendit le bruit de la forêt. Ça venait et ça touchait l'oreille comme un doigt froid. C'était un long souffle sourd, un bruit de gorge, un bruit profond, un long chant monotone dans une bouche ouverte. Ça tenait la largeur de toutes les collines couvertes d'arbres. C'était dans le ciel et sur la terre, comme la pluie. Ça venait de tous les côtés à la fois, et lentement, ça se balançait comme une lourde vague en ronflant dans le corridor des vallons. Au fond du bruit, de petits crépitements de feuilles couraient avec des pieds de rat. Ça partait, ça fusait d'un côté, puis ça glissait dans les escaliers des branches, et on entendait rebondir un petit bruit claquant et doux, comme une goutte d'eau à travers un arbre. Des gémissements partaient de terre et montaient lourdement dans la sève des trous jusqu'à l'écartement des hautes branches. Antonio s'adossa à un faïas. Près de son oreille, il entendit un petit sifflement. Il toucha avec son doigt. C'était la sève qui goûtait d'une fente de l'écorce. Ça venait de s'ouvrir. Il sentait sous son doigt la lèvre de bois vert qui s'élargissait doucement. Une vie épaisse coulait doucement sur les vallons et les collines de la terre. Antonio la sentait qui passait contre lui. Elle lui tapait dans les jambes. Elle passait entre ses jambes, entre ses bras et sa poitrine, contre ses joues, dans ses cheveux, comme quand on plonge dans un trou plein de poissons. Il sentait maintenant l'odeur des pins. Ils étaient tout près. L'odeur venait déjà du sol mou couvert d'aiguilles. On entendait chanter les pins là-bas devant, et une autre odeur venait aussi, avivée et pointue, puis soyeuse, et elle restait dans le nez, et il fallait se le frotter avec le doigt pour la faire partir. C'était l'odeur des mousses chevrillonnes. Elles étaient en fleurs, écrasées sous de petites étoiles d'or. Il venait d'émerger de la forêt sur une haute bosse de terre. C'était toujours la nuit, mais plus grise, parce qu'ils étaient au-dessus des arbres. Il n'y avait que 2 ou 3 étoiles dans le ciel et des nuages lourds qui passaient avec un bruit de sable. L'odeur des mousses se leva de son nid et élargit ses belles ailes d'anis. Une pie craqua en dormant comme une pomme de pin qu'on écrase. Une chouette de coton passa en silence. Elle se posa dans le pain. Elle alluma ses yeux. La trompe là-bas appelait. Une cloche se mit à sonner. Le clocher devait être très haut dans la montagne. Le son venait comme du ciel. Ça répond du côté de Robeillard, dit Matelot. Dans un silence, l'odeur du fleuve monta. Ça sentait le poisson et la boue.